Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sidang pendengar Radio Ikim dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Bertemu lagi dengan saya Ali Zainal Abidin bin Abu Bakar Al-Hamid dalam rancangan Fiqhus Sirah yang diterbitkan oleh Al-Ustaz Syafiq Zulkifli. Kita sampai kepada siri yang ke-88. InsyaAllah pada siri kali ini kita akan memperbahaskan berkenaan dengan datangnya Bani atau kabilah daripada Bani Thaqif yang memeluk kepada agama Islam di penghujung tahun atau setelah kembalinya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam daripada peperangan Tabuk, yaitu berlakunya di bulan Ramadan Al-Mubarak, yang ketika baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampai ke kota Madinah daripada menghadiri peperangan Tabuk. Seperti biasa kita akan mulakan kelas melalui udara dengan berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan penghayatan kepada kita akan ilmu yang kita kaji tentang sirah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk mendapatkan penghayatan serta peneladanan daripada akhlak beliau insya-Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaina at-ta'allum wa at-ta'lim, tadhakkur wa at-tadhkir, an-naf' wal-intifa' wal-ifada wal-istifada wal-hath 'ala tamassuki bi kitabillah wa sunnati nabiyyih wa dalalati ila al-khair wa ad-du'a ila al-huda ibtigha' mardatillahi wa qurbihi wa thawabihi. Amin. Allahumma amin. Sidang pendengar di Ikim dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, Syekh Dr. Muhammad Said Ramadan Al-Buti menukil sebuah riwayat daripada Ibnu Hisham atau daripada Ibnu Ishaq yang menceritakan setelah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam kembali daripada peperangan Tabuk ke kota Madinah, dan itu adalah bertepatan pada bulan Ramadan Al-Mubarak, maka dimaklumkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan keazaman, keinginan Bani Thaqif yang diketuai oleh seorang bernama Kinanah bin Abd Yalil untuk datang ingin mengenal pasti tentang Islam yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika mereka sampai ke kota Madinah, maka disambut oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di Masjid Nabi dengan dibina khiyam atau kemah-kemah agar supaya mereka berada di kemah di dalam kawasan Masjid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi menyambut kedatangan mereka dan diletakkan di masjid walaupun mereka adalah bukan orang Islam, yakni mereka masih beragama menyekutukan Allah dengan sembahan-sembahan berhala. Mereka menyembah kepada patung-patung dan berhala-berhala yang ada di tempat mereka. Akan tetapi baginda mempunyai motif yang positif, mempunyai objektif yang baik untuk agar supaya mereka Bani Thaqif yang ditempatkan oleh Rasulullah di halaman masjid atau di kawasan masjid dapat melihat dan mendengarkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melakukan aktiviti ibadah di masjidnya. Mereka dapat melihat bagaimana Nabi salat, mereka dapat mendengar bagaimana Nabi membaca Al-Quran untuk agar supaya makna yang tersimpan di dalamnya dapat diresapi oleh mereka, agar supaya mereka dapat melihat bagaimana Nabi mengajarkan sehingga mereka dengan mendengar apa yang disampaikan oleh Nabi kepada para as-sahabah yang hadir di masjid itu, mereka pun juga mendapatkan ilmu walaupun Nabi waktu itu aktiviti yang diadakan di masjid itu sentiasa hidup dengan pengajian dan pengajaran ilmu, yakni secara tidak langsung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingin menyampaikan ilmu kepada mereka secara sindiran atau secara tidak langsung. Maka strategi yang dipakai oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah ditempatkan di masjid Nabi. Sidang hadirin
dan hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, pernah satu peristiwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam didatangkan oleh salah seorang sahabat tentang seorang kafir yang ditangkap lalu diserahkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ternyata orang yang ditangkap ini adalah orang yang pernah membuat satu jenayah yang berat, yang membunuh kepada kaum muslimin. Sementara yang menangkap kepada orang ini tidak kenal kalau ini orang pernah melakukan satu pembunuhan kepada kaum muslimin. Falhasil, baginda Rasulullah bertanya, tahukah siapa ini orang yang kamu tangkap? Mereka yang menangkap mengatakan tidak tahu. Maka diceritakan oleh Rasulullah kalau orang ini adalah pernah melakukan satu jenayah besar kepada kaum muslimin. Maka Nabi SAW menyuruh kepada orang itu untuk diikat di tiang masjid Nabi. Diikat hari pertama, hari kedua. Bila mana tiba time makan, akan diberi makan. Kalau nak pergi bilik air akan dilepaskan dan juga ada yang mengawal lah. Tapi hari-hari memang diletakkan di masjid, diikat di tiang masjid. Tujuan Nabi agar supaya orang ini kalau boleh mendapatkan peluang hidayah daripada Rasulullah, kalau tak boleh diberi hidayah secara langsung dengan berdakwah melalui lisan kepada orang tersebut, mungkin akan tersentuh dengan apa yang dapat dilihat oleh orang itu daripada aktiviti keseharian yang dilakukan oleh Rasulullah, ilmu yang disampaikan oleh Rasulullah, yang ilmu itu adalah umpama cahaya kepada orang yang mahu menerimanya. Setiap hari Nabi melalui orang yang ditangkap dan diikat di tiang masjid, di masjid Nabi itu ditanya, maukah kamu memeluk kepada agama Islam? Kata orang itu mengatakan, kalau kamu nak bunuh saya, bunuh saya. Kalau kamu nak maafkan saya, lepaskan saya tanpa kamu menuntut apa-apa daripada saya, termasuk untuk memeluk kepada agama Islam. Ini kalau nak kasih maaf, maaf, lepaskan. Kalau nak bunuh, bunuh tak apa. Hari kedua pun Nabi tawarkan seperti itu, jawabannya pun sama. Sampai pada hari yang ketiga. Hari ketiga, setelah Nabi menawarkan juga tentang Islam kepadanya, dia pun juga menolak dan memberikan jawaban yang sama. Maka Nabi SAW menyuruh kepada sahabatnya agar supaya melepaskan tali ikatan orang itu. Kata sahabat, bagaimana nak melepaskan sementara orang ini adalah pernah berbuat satu jenayah? Kata baginda Rasulullah, lepaskan. Maka dilepaskan oleh sahabat Nabi sebagai mentaati perintah Nabi. Orang itu keluar daripada masjid, pergi ambil air, kemudian berwudu, balik masuk ke dalam masjid, mengucapkan asyhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Mengucap 2 kalimat syahadat. Setelah 3 hari ditawarkan oleh Nabi SAW, dia menolak. Kemudian dia mengatakan, kalau saya ketika ditawarkan oleh engkau, wahai Rasulullah, untuk memeluk kepada agama Islam, sementara saya masih berada dalam keadaan diikat, orang akan mendakwa kepada saya kalau saya memeluk kepada agama Islam demi untuk meraih kebebasan saya. Tapi setelah engkau maafkan saya, dibebaskan oleh Rasulullah, dan memang Islam sudah masuk ke dalam hatinya, dan dia memeluk kepada agama Islam, adalah lebih nampak ketelusan orang itu untuk menerima agama Islam, disebabkan adalah tidak ada paksaan dan tidak ada kepentingan di dalam memeluk kepada agama Islam, sebab apa yang diinginkan daripada kebebasan itu sudah didapat tanpa apa-apa tuntutan daripada Nabi SAW. Apa sebab orang itu memeluk kepada agama Islam setelah 3 hari ditawarkan oleh Rasulullah tidak mahu? Sebabnya adalah setiap hari tengok Nabi bercakap, tengok Nabi mengajar, tengok Nabi salat, tengok Nabi baca Quran. Maka dengan melihat apa yang dilakukan oleh Rasulullah, dan ini adalah merupakan bahagian daripada ad-da'wah bil hal, berdakwah dengan keadaan, dengan sikap, yang juga merupakan satu platform atau sarana atau cara untuk menanamkan nilai-nilai murni Islam kepada orang bukan Islam melalui sikap, dan ini adalah menyebabkan masuk Islamnya orang itu walaupun Nabi SAW tidak berdakwah langsung kepada orang tersebut. Dalam kisah Bani Thaqif pun demikian. Nabi SAW pelawar mereka, Nabi tempatkan di masjid Nabi SAW, dibangunkan kemah. Hari-hari mereka datang dan mendengarkan Nabi menyampaikan, membacakan Al-Quranul Karim, sehingga pada akhirnya mereka itu adalah terkesan dengan
ajakan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Lebih-lebih lagi sidang pendengar dikirim dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, mungkin kita masih ingat akan pesanan atau sabda atau doa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada Bani Thaqif yang didoakan 2 kali oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kali pertama ketika Nabi berhijrah ke Taif bersama Zaid ibn Harithah, dan Bani Thaqif ini adalah penghuni Taif. Ketika baginda Rasulullah, kita semua sedia maklum apakah sikap orang-orang Taif, Bani Thaqif kepada Rasulullah ketika berhijrah pada hijrah Taif. Kita tahu adalah mereka melempari kepada Rasulullah, memaki kepada Rasulullah, yang mana pada akhirnya Zaid ibn Harithah yang melindungi kepada baginda Rasulullah daripada lemparan-lemparan batu orang-orang Taif yang mereka adalah daripada Bani Thaqif. Maka Zaid ibn Harithah berkata kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Kaifa tadkhul alaihim ya Rasulullah wa hum akhrajuk?" Wahai Rasulullah, bagaimana engkau nak masuk kepada mereka sementara mereka mengusir kepada engkau? Nabi bersabda, "Ya Zaid, innallaha ja'ilun lima tara farajan wa makhraja, wa innallaha nasirun dinahu wa mudhhirun nabiyahu." Wahai Zaid, dengan begitu mantap, tegas dan yakin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesungguhnya Allah akan menjadikan daripada apa yang kamu tengok ini, daripada pengusiran mereka, daripada lontaran batu mereka, daripada makian mereka, daripada perli mereka, farajan wa makhraja, jalan keluar dan juga kegembiraan atau happy ending, yakni penghujungnya itu bagus, baik. Di saat Nabi menghadapi tugaan, di saat Nabi dilempari, di saat Nabi sakit pada waktu itu, tidak melepaskan peluang untuk menanamkan harapan kebaikan yang datang dari Allah Subhanahu wa taala di sebalik masalah yang menyakitkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sesungguhnya Allah, kata Nabi, nasirun dinahu, akan menolong membantu agamanya dan akan menzahirkan nabinya, yaitu adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Dan kita sedia maklum bahwasanya ketika Nabi didatangi dan ditawarkan oleh malaikat gunung untuk diangkat gunung itu dan dicampakkan kepada orang-orang Taif daripada kalangan Bani Thaqif, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menolak, dan justru Nabi mengharapkan daripada doa Nabi itu, saya mengharap daripada sulbi-sulbi mereka, yakni Bani Thaqif, keturunan yang dapat membela kepada agama ini, yakni masih Nabi SAW mengharapkan kebaikan pada generasi yang akan datang yang dapat membela dan membawa agama yang dibawa oleh Rasulullah SAW. Dan doa yang lain adalah, Allah mahdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah, berilah hidayah kepada kaumku sementara mereka itu adalah tidak mengetahui. Doa ini adalah mempunyai hak untuk dikabulkan. Tapi bila datangnya kabul doa itu, hanya Allah Subhanahu wa taala yang berhak untuk menentukan. Disebabkan tugas manusia berdoa, maka Allah yang akan menentukan bilakah kabulnya doa itu akan datang daripada Allah Subhanahu wa taala. Dan ternyata doa Nabi itu dikabulkan, yaitu setelah Nabi kembali daripada peperangan Tabuk, yaitu pada tahun ke-9 daripada hijrahnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala wasallam. Walaupun hijrahnya Nabi ke Taif adalah berlaku pada tahun ke-10 daripada kenabian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yakni lebih kurang antara masuk Islamnya Bani Thaqif dengan doa Nabi yang pertama itu lebih kurang ada 12 tahun baru datang itu kabul dari Allah Subhanahu wa taala daripada apa yang diminta oleh Rasulullah. Doa yang kedua adalah dalam satu kejadian yang berlaku dalam peperangan Hunain, di mana beberapa musuh ketika itu bersembunyi di benteng Bani Thaqif. Maka kaum muslimin datang kepada Rasulullah meminta agar supaya
Rasulullah berdoa kepada Allah agar supaya Allah menghancurkan Bani Thaqif yang menerima golongan-golongan yang memerangi Rasulullah dalam peperangan Hunain yang bersembunyi di benteng Bani Thaqif. Maka ketika Nabi diminta oleh salah seorang sahabat untuk mendoakan kehancuran kepada Bani Thaqif karena melindungi musuh Rasulullah SAW, Nabi bersabda, Allahumma hdi Thaqifan wa'ti bihim mu'minin, wa'tini bihim mu'minin. Wahai Allah, berilah hidayah kepada Thaqif dan datangkanlah mereka kepada saya dalam keadaan beriman. Doa Nabi ini, dua doa Nabi untuk Bani Thaqif dapat dinyatakan dan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala pada tahun ke-9 daripada hijrahnya Rasulullah, di mana kabilah Bani Thaqif yang diketuai oleh seorang bernama Kinanah bin Abdi Yalil datang kepada Rasulullah yang dipelawa oleh Rasulullah di masjid Rasulullah dan melihat Rasulullah mengajar, yang pada akhirnya Bani Thaqif memeluk kepada agama Islam. Apakah yang diperkatakan oleh ketua Bani Thaqif yang bernama Kinanah bin Abdi Yalil kepada Rasulullah ketika ditawarkan Islam oleh Rasulullah? Maka Kinanah mengatakan, ya Rasulullah, afara'aita zina? Wahai Rasulullah, kalau saya memeluk kepada agama Islam, bagaimana dengan perzinaan? Fa inna qaumun naghtaribu wa la budda lana minhu. Sesungguhnya kami ini adalah satu kaum yang naghtarib, yakni sentiasa berada di luar kampung halaman kami dan tidak bersama dengan kami, ahli keluarga kami. Maka kami tidak dapat mengelakkan daripada berzina. Yakni setiap kali bermusafir nak pergi mana tempat akan melakukan perkara yang dibenci tersebut. Dengan alasan demikian, dia meminta agar supaya Rasulullah, walaupun mereka itu memeluk kepada agama Islam, mereka nak dibenarkan juga berzina. Maka Nabi SAW menjawab kepada mereka, huwa alaikum haram. Fa inna Allah yaqul wa la taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Nabi menjawab, zina itu adalah haram bagi kamu. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala berfirman, jangan kamu mendekati perzinaan, kerana perzinaan itu adalah merupakan satu perbuatan yang keji dan mendatangkan nasib yang buruk. Qalu, mereka berkata, afara'aita riba? Lalu bagaimana pula dengan riba? Fa innahu amwaluna kullaha. Karena sesungguhnya apa yang kami dapat daripada riba itu adalah harta milik kami juga. Nabi menjawab, lakum ru'usu amwalikum innallaha ta'ala yaqul ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya minar riba in kuntum mu'minin. Nabi menjawab, yang menjadi hak kamu daripada harta kamu adalah modal kamu sahaja. Yang kamu hasilkan daripada riba itu bukan hak kamu, karena Allah Subhanahu wa taala berfirman, wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kamu kepada Allah Subhanahu wa taala dan tinggalkan apa yang tersisa daripada muamalah riba bila mana kamu beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Perintah Allah meninggalkan riba. Lalu Kinanah pun bertanya kepada soalan yang ketiga, afara'aital khamar? Lalu bagaimana dengan arak, wahai Rasulullah? Fa'innahu asiru ardina la budda lana minha. Sesungguhnya itu adalah merupakan minuman di negeri kami yang kami tak boleh lepas daripada minum arak. Nabi menjawab, innallaha harramaha. Allah mengharamkan khamar. Lalu membacakan ayat khamar, dibacakan oleh Rasulullah SAW. Tidak bertanya tentang satu soalan yang diharamkan oleh Allah, melainkan di situ dinyatakan dengan jelas tak ada tolak ansur di dalam masalah agama. Bila mana nak masuk kepada agama Islam, udkhulu fis silmi kaffah. Masuklah kepada agama Islam secara menyeluruh, artinya menerima semua yang menjadi ajaran di dalam agama al-Islam. Kinanah lalu bertanya balik kepada Rasulullah SAW tentang masalah salat. Berkata, wahai Rasulullah, ringankan kepada saya, yakni kepada dirinya dan juga kepada kaumnya, daripada melakukan salat. Nabi menjawab, la khaira fi dinin bila salat. Tak ada kebaikan pada mana-mana agama kalau tak ada salat di dalam agama tersebut.
yakni melarang juga kepada mereka untuk meninggalkan salat, meringankan salat, tetap diperintah oleh Nabi SAW untuk melakukan apa yang menjadi rukun kepada agama Islam. Lalu fakhala ba'dhum ila ba'dhin. Lalu mereka itu, Kinanah bin Abdi Yalil, bermusyawarah dengan Bani Thaqif yang lain. Macam mana? Riba haram, zina haram, khamar haram, kemudian salat pun tak boleh ditinggalkan juga. Kita nak masuk ke atau tak nak masuk? Dalam hal ini, di dalam kita memberikan penjelasan kepada orang-orang yang ingin memeluk kepada agama Islam, walaupun kita nak menawan hati mereka dan tidak ingin memberatkan kepada mereka, tiada hak bagi kita untuk membolehkan kepada setiap orang Islam meninggalkan apa yang diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalaupun mereka akan melakukan perkara yang diharamkan oleh Allah, adalah diperintahkan kepada mereka untuk bertaubat, tetapi tiada hak bagi kita untuk mengatakan kamu boleh minum arak tapi tak boleh berterusan. Tak ada hak bagi kita untuk nak menghalalkan perkara yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Setelah mereka berbincang satu dengan yang lain, lalu mereka kembali kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk menerima apa yang sudah ditawarkan dan dijelaskan sebentar tadi, termasuk masalah zina, arak dan juga minum khamar. Mereka mematuhi akan perkara tersebut, akan tetapi ada perkara yang muskil, yaitu apa yang sudah menjadi keyakinan dan akidah kepada mereka berkenaan dengan sembahan mereka kepada berhala-berhala itu. Lalu mereka mengatakan kepada Rasulullah SAW, meminta agar supaya baginda meninggalkan berhala-berhala yang disembah oleh mereka itu selama 3 tahun dibiarkan tanpa diusik. Maka Nabi SAW menolak, yakni yang namanya berhala, dan itu adalah menjadi kesimbol kepada kemusyrikan atau simbol kepada syirik, tak boleh wujud karena akan menjadi syiar kepada syirik itu sendiri. Maka mereka mengurangkan, okey ya Rasulullah, kalau engkau tak boleh membiarkan berhala itu berada bersama, mereka berat hati nak berpisah dengan berhala itu untuk menyembah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Mereka minta, ya Rasulullah jangan dihancurkan selama 3 tahun. Nabi tak mau. Kemudian Rasulullah 2 tahun. Nabi tak mau. Mereka mengatakan setahun wahai Rasulullah. Nabi pun tak mau. Akhirnya mereka mengatakan, mereka meminta agar supaya berhala-berhala itu tidak dihancurkan oleh Rasulullah SAW. Mereka adalah ingin mengelak daripada dituhmah ataupun diperli ataupun dihina oleh kaum-kaum yang lain, yang mana kaum-kaum yang lain itu masih sebati ataupun masih meyakini akan ketuhanan berhala-berhala tersebut. Masih ada sisa-sisa kepercayaan di hati mereka kepada berhala-berhala itu. Maka Kinanah ibn Abdi Yalil menghendaki agar supaya berhala itu tidak dirobohkan atau tidak dihancurkan, demi agar supaya menginginkan perubahan secara bertahap berlaku kepada mereka secara keseluruhan. Akan tetapi Nabi enggan untuk membiarkan berhala-berhala itu wujud dan ada untuk menjadi simbol yang boleh menarik kepada mereka juga untuk kembali menyembah kepada berhala-berhala tersebut. Maka Nabi tetap bertekad untuk menghancurkan kepada berhala itu. Maka baginda Rasulullah tidak mengizinkan berhala itu tetap wujud di tengah-tengah mereka. Lalu pada akhirnya mereka berkata kepada Rasulullah SAW, kalau begitu wahai Rasulullah, kamu saja yang menghancurkan kami, ya tak sampai hati atau masih belum mampu nak menghancurkan berhala-berhala tersebut, yang mereka masih merasa adanya ikatan dengan berhala-berhala itu karena sekian lama mereka menyembah kepada berhala. Dan ini adalah merupakan tahap awal bagi Rasulullah untuk mensucikan dan membersihkan hati dan keyakinan mereka daripada sembahan-sembahan berhala. Maka Nabi SAW bersabda kepada mereka, فَسَأَبْعَثُ لَكُمْ مَنْ يَكْفِيكُمْ مَنْ يَكْفِيَكُمْ ذَلِكَ.
kata baginda Rasulullah, jangan khawatir, saya akan utus bersama dengan kamu seseorang yang dapat menghancurkan kepada berhala-berhala tersebut. Maka baginda Rasulullah SAW menyuruh salah seorang atau beberapa sahabatnya untuk pergi bersama dengan Kinanah bin Abdi Yalil untuk menghancurkan berhala tersebut dan juga untuk mengajarkan kepada Bani Thaqif tentang Al-Quran dan ajaran-ajaran yang dibawa oleh Nabi Muhammad SAW. Nabi hantarkan kelompok di antara mereka adalah Khalid ibn Walid, Al-Mughirah bin Syu'bah, Abu Sufyan ibn Harb, dan juga beberapa yang lain dihantarkan oleh Rasulullah SAW. Maka dengan demikian Bani Thaqif memeluk kepada agama Islam, dan setelah itu ramai lagi daripada kabilah-kabilah di sekeliling Arab yang beriman kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ini adalah merupakan sebab daripada dikabulkannya doa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada Allah agar supaya Allah memberikan hidayah kepada Bani Thaqif. Di antara mereka yang juga memeluk kepada agama Islam seorang yang orang tuanya pernah menjadi legenda, yaitu Hatim At-Ta'i. Hatim At-Ta'i adalah seorang yang dikenali dengan sifat pemurah dan menjadi contoh kepada orang-orang Arab pada ketika itu. Bila mana ingin mensifatkan sifat pemurah, akan melabelkan dengan sifat pemurah kamu ini macam Hatim At-Ta'i. Hatim At-Ta'i mempunyai sifat yang murah untuk memberi, tangannya ringan untuk memberi. Hatim At-Ta'i mendapati Rasulullah SAW, akan tetapi tidak beriman kepada baginda Rasulullah. Akan tetapi anaknya yang bernama Adi bin Hatim. Adi bin Hatim ini walaupun awalnya beliau adalah bukan beragama Kristen, yakni beragama seperti mana agama orang-orang Arab yang lain, akhirnya beliau berpindah daripada agama sembahan berhala kepada agama Kristen dan keluar daripada Jazirah Arab untuk hidup bersama dengan Rom karena keserasian agama yang diyakini oleh Adi bin Hatim. Akan tetapi ketika Adi bin Hatim memeluk kepada agama Kristen, maka dia mengatakan mendapati perkara yang lebih teruk di dalam agama Kristen berbandingkan kepada apa yang dilihat daripada agama yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka dia mendapati perkara yang tidak sesuai dengan hati nurani Adi bin Hatim pada agama yang dianut oleh beliau, yaitu dalam agama Kristen. Maka beliau pun bertekad untuk kembali ke kota Madinah dan mengatakan, saya akan datang kepada Muhammad, saya akan tengok dia, adakah dia adalah seorang pendusta ataupun orang mencari tahta, ataupun dia memang orang yang benar untuk orang yang memang jujur dalam dakwahnya. Maka Adi bin Hatim keluar daripada Rom, masuk kembali ke kota Madinah dan berjumpa dengan Rasulullah SAW. Ketika sampai di kota Madinah, ketika itu Nabi berada di masjid. Lalu Adi bin Hatim memulai dengan salam, kemudian Nabi bertanya, "Manir rajul?" Siapa itu? Diberitahukan adalah Adi bin Hatim. Maka Nabi bangkit daripada duduknya, kemudian membawa kepada Adi bin Hatim. Dibawa tangannya untuk dibawa ke rumah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka dalam perjalanannya menuju ke rumah baginda Rasulullah, seorang perempuan tua, lemah, memanggil kepada Rasulullah dan bercakap kepada Rasulullah. Dalam bercakap dengan Rasulullah, orang tua itu lama bercakap, sementara Nabi melayan kepada perempuan tua tersebut yang bercakap dengan Nabi SAW, meminta agar supaya Rasulullah memenuhi hajatnya. Maka Nabi pun penuhi hajatnya. Kata Adi bin Hatim, wallahi ini orang bukan cari kedudukan. Ini orang bukan mencari tahta, bukan mencari kursi. Akan tetapi bagaimana dia akan dikatakan mencari kedudukan sementara boleh melayan kepada perempuan tua yang meminta dibantu, dan lama dalam bercakap beliau pun layan perempuan tua tersebut, menunjukkan sifat tawadhu'nya Nabi Muhammad SAW.
Kemudian baginda setelah memenuhi hajat perempuan tua itu dibawa Adi bin Hatim ke rumahnya. Sampai di rumah baginda Rasulullah SAW, Nabi mengambil bantal yang terbuat daripada kulit yang di dalamnya itu adalah daripada daun-daun yang dikeringkan daripada korma. Kemudian bantal itu diserahkan kepada Adi bin Hatim. Nabi bersabda, "Ijlis ala hadhihi." Duduklah kamu di atas bantal ini. Adi bin Hatim mengatakan, "Bal anta fajlis 'alaiha." Adi bin Hatim mengatakan, kamu yang lebih layak untuk duduk, yakni karena ini adalah tempat duduk Rasulullah dan Rasulullah tuan rumah adalah berhak untuk duduk di tempatnya sendiri. Nabi justru mengembalikan bal anta, tapi kamu yang lebih layak, karena Nabi melihat daripada bahagian daripada ikramu adh-dhaif, menghormati kepada tetamu. Adi bin Hatim duduk di atas bantal yang biasa Nabi duduk di atas bantal itu, lalu kemudian Rasulullah duduk tanpa beralaskan bantal, yakni duduk terus di atas tanah, sementara bantal diserahkan kepada Adi ibn Hatim. Maka fakultu fi nafsi, kata Adi mengatakan, wallahi ma hadha bi amrin malik, ini bukan orang mencari tahta, atau dia nak mencari kerajaan, atau dia nak menjadi raja. Kemudian Adi bin Hatim ditanya oleh Nabi SAW, "Wahai Adi, tidakkah kamu tahu bahwasanya tiada Tuhan selain Allah?" Adi bin Hatim mengatakan, "Tidak." Semakal Nabi bertanya balik, "Adakah kamu tahu?" Saya ulangi. Adi bin Hatim ditanya oleh Rasulullah, "Adakah kamu tahu kalau di situ ada Tuhan selain Allah?" Adi bin Hatim mengatakan, itu perkara tidak mungkin. Lalu ditanya balik, adakah kamu meyakini adanya sesuatu yang lebih besar daripada Allah? Adi bin Hatim mengatakan tidak. Kemudian ditanya balik Adi bin Hatim, bukankah kamu dahulu berada pada agama di antara Kristen dan agama yang menyembah kepada sesuatu selain daripada Allah Subhanahu wa taala, baik menyembah bintang ke, menyembah berhala ke? Adi bin Hatim mengatakan ya. Sebagaimana saya katakan tadi, Adi awalnya adalah menyembah kepada berhala, lepas itu berpindah kepada agama Kristen. Falhasil ditanya soalan-soalan oleh baginda Rasulullah yang pada akhirnya Adi bin Hatim menyadari bahwasanya yang dinampak daripada Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam adalah perkara yang benar, yang pada akhirnya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diminta menghulurkan tangannya, dan Adi bin Hatim mengucapkan 2 kalimat syahadat dan beriman kepada Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Sedang pendengar yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, kisah Adi bin Hatim berakhir dengan memeluknya agama Islam, dan Adi bin Hatim diberikan 3 berita yang akan terjadi di zaman setelah wafatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di antaranya adalah 1 jawatan yang akan diraih oleh Adi bin Hatim satu masa nanti, yang mana Adi bin Hatim pada akhirnya menyaksikan daripada 3 berita itu yang disampaikan oleh Rasulullah. Daripada 3 berita itu, 2 disaksikan oleh Adi bin Hatim. Apakah 3 berita itu? InsyaAllah kita akan mendengar pada seri yang akan datang. Hadza billahi taufiq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.